Nyob zoo ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no kuv tau los nthuav tawm txog zaj movie neej neeg hais txog ntawm peb ib tug yawg koob muaj npe hais tias yawg Tooj Xeeb Kwv Hlau. Lub caij nyoog no yog lub sij hawm thaum tsov rog Fab Kis nyob rau Nyab Laj teb no tseem tab tom muaj tseem kawg nkaus li. Ces yog li ntawd thaj tsam Mus Theeb teb los rau Xeem Nas ob lub xeev ntawm no, cov kwv tij Hmoob feem ntau yeej paub txog peb tus yawg koob Tooj Xeeb Kwv Hlau ntawm no, vim rau qhov tias peb tus yawg no nws yog ib tug yawg uas keej ntaus riam ntaus phom, ntaus nchuav yias thawj tsheb txhua tsav txhua yam ntaus riam ntaus txuas rau tsoom Hmoob sawv daws nyob rau ib cheeb tsam ze ntawd tau yuav coj mus siv rau lawv lub neej. Ces yog li ntawd peb tus yawg ntawm no tau muaj ob tug poj niam, ib tug niam loj ib tug niam yau. Tus niam loj yug tau muaj peb tug tub, ho tus niam yau yug tau muaj ib leeg ntxhais. Ces yog li ntawd, lub sij hawm thaum tsov rog Fab Kis thiab Nyab Laj heev kawg nkaus ua rau cov kwv tij Hmoob ib cheeb tsam Mus Theeb teb los rau lub xeev Diam Npias thiab xeev Xeem Nas tam sim no, lawv kuj tau ceeb tau ntshai cov niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws feem ntau khiav tag mus rau sab teb chaws Los Tsuas, mus rau teb chaws Thaib, thiab mus rau sab teb chaws Amelikas no kuj muaj li lawm thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no peb cov yawg koob ntuj thaum ub yeej muaj coob kawg nkaus li, tiam sis khiav tag mus rau sab teb chaws Los Tsuas feem ntau lawm, tshuav peb tus yawg Tooj Xeeb ib leeg nyob xwb. Ces lub caij nyoog thaum ntawd peb tus yawg koob thiab cov pog koob no lawv tau nyob rau thaj tsam Pub Nyas Tsaj. Tam sim no yog nyob rau lub moos Xub Kuj, ho lub xeev Xeem Nas. Tus txiv, ua li cas koj yuav ntaus riam ntaus txuas txhua tsav txhua yam ntau ua luaj li os? Ub, me tub, tej khoom no twb yog hais tias nws tseem ceeb rau niam txiv laj pej xeem coj mus khwv noj khwv haus heev thiab. Tsis tas li ntawd los kuj muag tau zoo kawg nkaus li thiab. Koj niam peb thiaj li tau nyiaj rau peb siv los nyob rau ntawm peb lub neej os. Ua li os kuv txiv, tej khoom no nws muag tau nyiaj zoo heev yog li ces kuv niam peb thiaj tau khaub ncaws hnav. Yog los mas me tub, ces li ntawd koj twb yog tus hlob, kuv thiaj li kom koj tuaj pab kuv nqus xoob xab, kuv ntaus tsuag tsuag cov riam cov txuas no es peb thiaj li tau nyiaj no tiag. Ub, hnub no me tub Tooj Xeeb nyob tsev ntaus riam ntaus hlau xwb, kuv sim mus nrog nws tham seb. Ub, lub teb chaws zoo no xwb puas yuav nyob tsheej li lauj. Mus nrog nws tham seb nws puas khiav tawm teb chaws los tsis tawm ne. Ub, me tub Tooj Xeeb, hnub no koj nyob tsev ntaus riam ntaus hlau xwb los? Ub, koj tuaj no hlob. Yog los mas, hnub no ces kuv tsev neeg nyob hauv tsev xwb es kuv kom kuv niag tub hlob tuaj nrog kuv nqus xoob xab es kuv yuav ntaus cov niag riam cov niag txuas no es coj mus muag thiaj tau nyiaj no has. Koj tuaj ces zaum ntawd tog koj. Ua los, zoo kawg los mas, kuv mam li zaum os me tub. Ub, me tub Tooj Xeeb, kuv tuaj no ces tuaj saib koj ntaus riam ntaus hlau thiab xav tuaj nrog koj tham ob peb lo hais tias lub teb chaws lwj tsug zoo li no xwb, cov tes Nyab Laj muaj zog dua los Fab Kis muaj zog dua lawm, es yeej tsis pom qab siab yuav nyob khwv noj khwv haus li. Koj cov tij laug cov kwv tij twb dua sab teb chaws Los Tsuas tas lawm, es yog li ntawd, nyob li ntawm koj ua tub ne koj ho xav li cas? Es koj tseem zoo nkaus li qab qab siab nyob los txog niaj hnub niam no, koj tsis mus nkaus es yog li cas tiag me tub? Kuv ua txiv los kuv yeej xav mus kawg lawm tab sis ho xav tsis thoob li na. Ub hlob, hais txog ntawm qhov ko mas kuv yeej xav mus kawg lawm tiag, vim rau qhov tias kuv cov kwv tij yeej mus tag rau sab teb chaws Los Tsuas lawm, tiam sis ho tshuav kuv tej nyuag twj yias thawj tsheb tej riam tej phom, tej nyuag twj tais nyuag ub nyuag no kuv tsim tau no, nws tab tom muag tau zoo nyiaj zoo heev. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis xav mus vim yog li no tiag. Thiab kuv kuj ntseeg siab ib qho hais tias tej zaum lub teb chaws yuav tiaj tus tsis deb no lawm. Txawm tsis paub meej los hauv lub siab yeej xav twj ywm hais tias tej zaum Nyab Laj yuav muaj zog dua lawm no tiag txiv hlob. Ces yog li ntawd khuam ntau ntau qhov thiab kuv thiaj li txiav txim siab nyob li no thiaj tsis lawv kwv tij qab tiag. Vim li ntawd koj thiaj li tsis khiav tawm teb chaws no yeej yog lawm tiag me tub. Yog li ces kuv tuaj nrog koj tham paub meej li no lawm ces tej zaum kuv ua txiv, yog hais tias koj ua tub nyob lawm thiab no ces kuv yuav txiav txim siab, kuv yuav nrog koj nyob thiab kuv yuav tsis mus. Nyob rau teb chaws no los kuj zoo khwv noj khwv haus kawg, tsis xav khiav mus rau qhov twg lawm. Tej zaum yeej ntseeg siab hais tias Nyab Laj yuav tsum muaj zog dua lawm. Ib hnub tsis ntev tom ntej no lub teb chaws yuav tiaj yuav tus, es niam txiv laj pej xeem yuav qab tshiab khwv noj khwv haus lawm no. Koj ua hlob xav los yeej zoo ib yam li kuv ua me nyuam xav thiab tiag. Yog li ces txiav txim siab nyob xwb es peb txhob mus no. Ces cia ntu puas tom ntej no seb lub teb chaws no ho yuav zoo li cas, tab sis peb tsuas paub rau rau siab khwv noj khwv haus lawm yav tom ntej es peb lub neej thiaj yuav hloov tau mus lawm zuj zus os. Yeej yog li koj ua tub hais los mas. Yog li ces me tub Tooj Xeeb, kuv tuaj saib koj thiab nrog koj tham ob peb los li no xwb os, es kuv rov qab tom tsev lawm os. Yog muaj dab tsi no ces ho sab laj thiab ho qhia rau kuv ua txiv thiab na. Ua li os txiv hlob, es koj tsis nyob nrog kuv ua pem ib pliag tso mas. Yog li ces mus koj ho tuaj. Tau lawm os, ces kuv mus lawm os me tub. Ces mus koj ho tuaj os hlob. Mus mam tuaj me tub. Yawg loj, koj hu wb ceev tag npaum li es muaj dab tsi os? Kwv hluas, yeej muaj hauj lwm kuv thiaj hu neb tuaj tiag. Kuv hu neb tuaj zaum no kuv xav kom neb mus ua qhov hauj lwm raws li tsoom hlob lawv tau tham thiab tau cob ntsoov rau kuv. Neb caij nees rau siab mus rau puag pem lub roob Pub Nyas Tsam, nyob rau pem no tau muaj ib lub zos, muaj ib tug tij laug muaj lub npe hais tias yawg Tooj Xeeb Kwv Hlau. Yog li ntawd, neb yuav tau nqa cov ntaub cov ntawv no mus cob coos rau nws thiab yuav tau hais rau nws hais tias tsoom hlob lawv pom zoo tsa nws ua ib tug tswv zej tswv zos, ua ib qho hauj lwm rau lub teb lub chaw, kom rov qab mus tos cov niam txiv laj pej xeem uas twb tau khiav mus rau sab teb chaws Los Tsuas rov qab rau sab teb chaws Nyab Laj no. Yog tom qab nws ua cov hauj lwm no tiav lawm, lub teb chaws tiaj tus, tsoom hlob lawv yuav tsa nws ua ib tug no nyob rau thaj tsam pem no. Ua li ntawd mas yawg loj, yog li ces qhov hauj lwm ntawm no kuj yog ib qho tseem ceeb heev, ces wb mam li ua raws li cov hauj lwm koj tau yos rau wb ho yawg loj. Ua li mas neb mus ces ua zoo saib tom ntej tom qab thiab muaj muaj phim nyob zov kev tej thiab os. Ua li os yawg loj, wb mus wb mam ua zoo saib os. Yawg loj, ua li ces wb mus lawm os. Yawg loj, koj mam nyob, wb mus lawm na. Ua li mas neb mus tsuag tsuag kav tsij los. Ua li os yawg loj. Os me tub, cas zoo nkaus li muaj suab nees hee tom ntug zos tod tuaj, muaj leej twg tuaj los tsis yog? Yog txiv, muaj ob tug tub rog Nyab Laj tuaj, es tuaj muaj dab tsi ne? Txib phom huv tib si, muaj hauj lwm dab tsi os txiv? Hav, yog ob tug tub rog Nyab Laj. Ua ces txiv mam saib saib os. Ua, yog tiag sav me tub, ob tug tub rog Nyab Laj tiag os. Tuaj mus hauj lwm dab tsi ne? Me tub, ces koj mus tom tsev os, ces kuv mam saib seb ob tug tub rog no tuaj mus hauj lwm dab tsi os. Ua li os kuv txiv. Ua, ob tug tub rog no tuaj mus hauj lwm dab tsi ne? Nyob ces tuaj txog rau ntawm peb lub zos no, yog muaj ib yam dab tsi tseem ceeb li xwb ntag. Ua tij laug, wb tuaj txog lawm lauj. Tej zaum yog lub zos no lawm ntag los? Ces wb ncaj qha mus lawm hauv, tej zaum mas nug mas nrhiav yeej yuav pom Tooj Xeeb Kwv Hlau nyob rau hauv no xwb mas. Yog lawm mas me kwv, tej zaum yeej yog lub zos no lawm. Lub roob Pub Nyas Tsaj no tsuas muaj tib lub zos no xwb. Tej zaum Tooj Xeeb Kwv Hlau uas yawg loj tau hais nyob rau hauv no lawm. Ua tij laug, koj ntsia tod seb muaj ib lub tsev lwj hlau tod, tej zaum yog Tooj Xeeb Kwv Hlau lub tsev nyob rau tod lawm. Ua tiag yog me kwv, ces wb ncaj qha tod xwb, twb yog Tooj Xeeb Kwv Hlau lub tsev lawm ntag. Ua, neb tuaj los ob tug hluas? Wb tuaj, tus tij laug, wb tuaj. Tus tij laug, koj puas paub ntawm nej zos no puas muaj ib tug hu ua Tooj Xeeb Kwv Hlau no? Ua, ob tug kwv, Tooj Xeeb Kwv Hlau ces txawm yog kuv no mas. Es neb tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Ua, Tooj Xeeb Kwv Hlau yog koj ntag los tij laug? Yog li ces zoo heev lawm os, wb yeej muaj hauj lwm thiaj txhob txwm tuaj nrhiav koj ntag. Ua li los yog li ces ob tug kwv los hauv tsev muaj dab tsi peb mam tham. Tau los tij laug, ces wb maj maj thiab ces wb tsis mus hauv koj tsev ces peb zaum ntawm koj lub lwj hlau no tham kiag xwb na. Ua li ntawd mas yog neb ho tsis mus hauv tsev no los peb zaum tom no. Tus tij laug Tooj Xeeb, ces wb ob kwv tij tuaj rau ntawm no yeej muaj hauj lwm thiaj li tuaj ntsib thiab tuaj nrhiav tau koj lawm. Ces yog li no, wb yuav muaj ib qho lus tseem ceeb no yuav hais qhia rau koj thiab. Yog lawm na tus tij laug, qhov hauj lwm no kuj yog tsoom hlob lawv tau yos kom peb tuaj ua, yog li ntawd koj tsis txhob xav li cas. Qhov hauj lwm wb tuaj ntawm no ces nws kuj yog hais tias tsoom hlob lawv xav tuaj qhia rau niam txiv laj pej xeem paub hais tias lub teb chaws yuav tiaj tus tsis deb lawm, tsam no peb twb muaj zog dua li Fab Kis lawm lawm. Yog li ntawd thov tuaj qhia rau cov niam txiv pej xeem sawv daws kom sawv daws paub es tsis txhob khiav tawm teb chaws mus rau sab teb chaws Los Tsuas los yog mus rau lwm lub teb chaws, kom ua niam txiv laj pej xeem nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no xwb, lub teb chaws yuav tiaj tus tsis deb lawm. Ua, zoo kawg li os ob tug me kwv. Kuv haj tseem nyuaj nyuaj siab tsis paub hais tias xyov tes tam sim no ntawm peb tog thiab Fab Kis tog es leej twg muaj zog dua lawm no tiag. Ces yog li ntawd hnub no neb ob tug kwv tuaj qhia rau kuv lawm ces kuv zoo siab heev na. Tus tij laug Tooj Xeeb, wb tuaj zaum no ces qhov tseem ceeb wb tuaj qhia rau koj li ntawd kom mus tshaj tawm rau niam txiv laj pej xeem lawv paub, thiab qhov video no yog tsoom hlob lawv yos tuaj rau cob coos rau peb kom peb coj tuaj cob rau koj. Es tam sim no tsoom hlob lawv kuj muaj ib tsab ntawv, lawv tau tsa koj ua ib tug tswv zej tswv zos nyob rau ntawm lub zos ntawm no, ntawm lub Pub Nyas Tsaj no. Yog li ntawd, thaum koj tau txais qhov hauj lwm no lawm ces koj yuav tau mus qhia qhov nyuag hauj lwm rau lub teb lub chaw no na. Ces raws li cov lus tsoom hlob lawv hais rau wb tuaj hais rau koj hais tias, tom qab koj tau txais tsab ntawv uas tau ua qhov hauj lwm no lawm, ces koj rau siab mus hais qhia rau cov niam txiv pej xeem kom tsis txhob khiav tawm teb chaws, yog cov tseem tsis tau mus, ho yog cov twb ho tab tom mus lawm no los, ho yog twb mus txog rau sab teb chaws Los Tsuas lawm no los koj ho mus tos kom tau ib txhia los. Ces yog li ntawd tom tiaj tus no ces tsoom hlob lawv yuav pom zoo koj tsa ua ib tug nom nyob rau thaj tsam ntawm nej lub zos thiab thaj tsam ntawm no. Ces yog li ntawd qhov no yog qhov hauj lwm tseem ceeb uas wb tau tuaj nyob rau hnub no os tij laug Tooj Xeeb. Ua, zoo siab kawg li os ob tug me kwv. Tiam sis kuv yog ib tug pej xeem xwb, ntaub ntawv los kuv twb tsis tau kawm tsis tau paub dua li. Es yog li ntawd yog thaum ua hauj lwm lawm, ntshe yuav muaj ntsis nyuaj rau kuv os ob tug me kwv. Tij laug Tooj Xeeb, qhov ntawm ko ces tsis nyuaj. Tsoom hlob lawv yom hauj lwm no rau koj ces yog tseem ceeb uas koj yuav tau mus hais rau niam txiv laj pej xeem kom paub li wb tau hais tas los ntawd thiab. Koj yuav tau mus, yog muaj caij nyoog yuav rov qab mus tos cov niam txiv pej xeem uas yog koj cov kwv cov tij los yog cov txheeb ze nyob ib ncig ze zos no es lawv ho tau khiav mus lawm, koj tos kom lawv rov qab los nyob rau tej zej tej zos ib thaj tsam no xwb, ces tom qab lub teb chaws tiaj tus ces koj cov hauj lwm tiav lawm. Ces yog li ntawd tsoom hlob lawv xav kom koj ua cov hauj lwm no xwb os tij laug. Yog hais tias yog li ko xwb ces tas nyaj tej zaum yuav ua tau thiab tiag. Yog li ces ua tsaug rau nej ob tug kwv ntau tshaj plaws os. Tsis ua cas li os tij laug, qhov no twb yog peb hauj lwm os. Nyob ntawm no ces kuv kuj tau nqa tsab ntawv tsoom hlob lawv tau yos rau wb nqa tuaj rau koj na. Cov ntaub ntawv no koj khaws ua zoo cia os. Tij laug Tooj Xeeb, nyob rau hauv pob ntawv no tau muaj ib tsab ntawv tseem ceeb heev na, nws yog tsab ntawv uas lawv tau tsa koj ua tswv zos nyob rau hauv nej lub zos no. Ces yog li ntawd ib ntsis koj mam thuav saib na. Ua li ntawd mas ob tug me kwv, ces zoo siab kawg nkaus li os. Yog li ntawd neb tuaj deb deb tuaj thiab ces pw tsham kuv tso mas. Ua tsaug ntau os tus tij laug, ces tej zaum ntshe wb yuav pw tsis tau. Ces tus yawg loj kuj hais kom wb tuaj tsuag tsuag wb rau rau siab rov qab xwb ces tej zaum wb yuav tsis pw na. Ces tij laug, es koj ntaus riam ntaus hlau ntaus phaum tib si ntau tag npaum li no es koj ntaus muag rau leej twg os? Ob tug me kwv, twb yog hais tias niam txiv laj pej xeem lawv siv siv tej khoom no es kuv thiaj li tsim los rau niam txiv laj pej xeem lawv tau siv xwb os. Ntawm cov phom ces twb yog hais tias tam sim no niam txiv laj pej xeem lawv kuj siv coj mus tiv thaiv lawv tus kheej ntau kawg nkaus li. Muaj tsov muaj ub muaj no, muaj neeg phem muaj phim, ces niam txiv pej xeem lawv yuav tau siv coj mus zov, es thiaj li tsis ntshai tej yog kev phom sij no. Tsuas yog li ntawd xwb ces zoo mas tij laug. Ces tej riam phom no mas tam sim no lub teb chaws lawv tseem tsis tau txwv ntos, tiam sis ntuj puav tom ntej no lub teb chaws tiaj tus mus lawm, tsoom hlob lawv yuav txwv tej riam phom no na. Tiam sis zaum no ces niam txiv laj pej xeem lawv tseem siv tej riam phom no heev coj los mus tiv thaiv lawv tus kheej. Yog li ntawd ces tam sim no kuj tseem tsis tau txwv, ces tsis ua cas, tsuas yog koj ho tsis coj muag rau cov neeg phem xwb ces zoo no. Ua li os ob tug me kwv, ces kuv yeej tsis muag rau cov neeg phem li os, Fab Kis los kuv yeej tsis muag rau li, kuv tsuas yog ntaus rau niam txiv laj pej xeem lawv tau siv, lawv tuaj yuav mus siv tiv thaiv lawv xwb os. Yog li ntawd ces zoo xwb no mas tus tij laug. Ces yog li ntawd wb xa tsab ntawv no tuaj rau koj li no xwb os, tej zaum wb yuav rov qab na tus tij laug. Es yog li ntawd ib ntsis koj mam li saib cov tsab ntawv ntawm ko kom meej meej os. Ua li ntawd os ob tug me kwv, ces nej twb tsis pw tsham tso. Tij laug Tooj Xeeb, wb maj maj ces tej zaum wb yuav mus es lwm ib caij nyoog tso, peb tuaj mam li ho pw so tsham koj na. Tsab ntawv mas muaj tseeb tiag sav, tsoom hlob lawv yeej xav kom kuv ua txoj hauj lwm no tiag. Lub teb chaws yuav thaj yeeb lawm ces tej zaum yuav tsis xav txog qhov hais tias yuav khiav tawm teb chaws li lawm, ua ib siab nyob teb chaws no lawm xwb lauj. Yuav coj mus tham qhia rau poj niam me nyuam thiab qhia rau hlob lawv lauj. Txiv, koj twb los los? Koj txiv, koj los los? Ob tug tus tij coj nyob laj ntawd tuaj nrog koj tham tham os. Yog los mas niam loj thiab niam me thiab cov me nyuam, ob tug tub rog Nyab Laj no tuaj muaj hauj lwm xwb os. Es lawv tuaj yos ib qhov hauj lwm rau txiv ua lawv qhov ub nyuag hauj lwm no no. Es cov ntaub ntawv ntawm no ces hais tias lawv tsa kuv los ua ib tug tswv zos nyob rau hauv peb lub zos ntawm no, thiab lawv kom kuv ua ib txoj hauj lwm rau lawv, kom mus hais rau cov niam txiv laj pej xeem sawv daws paub hais tias kom lawv tsis txhob khiav tawm teb chaws, es lawv rov qab los nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no, tam sim no Nyab Laj twb muaj zog tshaj Fab Kis lawm, ces tsis ntev no xwb lub teb chaws yuav tiaj tus lawm. Yog li ntawd qhov no zoo siab kawg li os niam loj thiab niam me thiab cov me nyuam, ces peb yuav tsis khiav tawm teb tawm chaw lawm. Tam sim no peb cov ntau riam cov txuas tej twj cuab twj tais no muag tab tom tau zoo nyiaj heev. Ces yog li ntawd zoo siab kawg li os. Nej saib ob daim ntawv no seb. Ua, koj txiv, nrog koj zoo siab heev os. Lub teb lub chaw yuav tiaj tus lawm tiag. Tsis tas li ntawd tsoom hlob lawv tseem pom zoo koj txiv ua ib txoj hauj lwm rau lub teb lub chaw thiab. Niam loj wb thiab cov me nyuam nrog koj zoo siab heev os. Yog los mas me koj txiv, niam yau wb nrog koj zoo siab kawg li os, cov me nyuam los ib yam nkaus. Ces zaum no tsoom hlob lawv twb pom zoo rau koj ua lawm, ces koj yuav tau siv zog txoj hauj lwm no kom tiav lauj. Ces lub teb chaws yuav tiaj tus lawm ces peb qab siab khwv noj khwv haus lawm os me koj txiv. Ces niam yau wb thiab cov me nyuam mam tshawb dag tshawb zog rau koj ua txiv, rau siab ntso ua kom txoj hauj lwm no kom tiav os me koj txiv. Ua li mas niam loj thiab niam yau, ces kuv ua txiv kuv mam li rau siab ntso lub nyuag hauj lwm no, txhawb kom tej me tub me nyuam yuav muaj lub txiaj ntsig, muaj lub meej mom nrog lub teb lub chaw mus rau yav tom ntej ces tej zaum qhov no yog ib qho hauj lwm zoo kawg nkaus li lawm os. Niam loj thiab niam yau, ces kuv mam li rau siab ntso. Ua li mas me koj txiv, zoo siab heev lawm os. Niam loj thiab niam yau, ces puag ta ob tug tub rog Nyab Laj hais rau kuv hais tias cov ntaub ntawv no yuav tsum khaws kom zoo tshaj plaws, tsis pub poob los yog tsis pub kub hnyiab, tsis pub ua li cas li no na. Ces yog ib qho pov thawj tseem ceeb heev rau yav tom ntej no, yog hais tias cov hauj lwm tiav lawm, ces tsoom hlob lawv yuav saib xyuas seb yuav tsa kuv ua ib tug no nyob rau hauv thaj tsam ntawm no. Yog li ntawd, neb ob tug ua niam neb yuav tsum khaws kuv cov ntaub ntawv no kom zoo tshaj plaws os. Ua li mas me koj txiv, tab sis kuv ces kuv niam lub hloob ntxwv li, ces cia niam loj khaws xwb os. Niam loj qhov twg los niam loj paub khaws zoo dua, ces cia niam loj khaws koj txiv. Ua li ntawd mas niam yau, niam loj, yog li ces ib ntsis koj muab kuv cov ntaub ntawv no khaws kom zoo zoo cia rau hauv qab mej loos na. Ua li ntawd mas me koj txiv, ib ntsis kuv mam li coj mus khaws cia kom zoo zoo os. Kuv txiv, peb cov me nyuam nrog koj zoo siab os txiv. Ua li os me tub, txiv los yeej zoo siab kawg nkaus li os. Me tub Yaj, ib ntsis noj tshais tas koj mus hais hlob tuaj, txiv nrog hlob tham no. Ua li mas txiv, ib ntsis kuv mam mus hais os.